Gamlas, Pembryn Melyn, Ffridd Hyrddo, dyna chi rai o enwau'r Caeau acw yng Nghau Coch. Ond oes na berig i'r rheini ddiflannu, oherwydd mae'n Caeau ni'n cael ei dynodi gyda rhifau o ran mapiau Llywodraeth Cymru. Wel na, os oes gen yr artist nesaf yma unrhyw beth i wneud efo'r peth, os mae hi wedi gosod enwau Caeau yn ganolog i'w gwaith celf. A Catrin Manon, sy'n cynorthwyaethad i ffermio yma ar ffarm ddefed Bryn Meirig, ydy'r artist dan sylw. Mae yna rai pethau fan hyn, Catrin. Dwi'n gyfarwydd yn nhw map Ajax yn hyn, lle? O ble dath y syniad yma o greu celf y seiliedig ar Gaea Ffarm, te? Doedd y syniad gen mam, rili. Oedd hi wedi bod yn dweud meddyliau am rhywbeth gwahanol, rhywbeth i apelio at ffermwyr lleol a hyn a llall. A mapio fferm oedd y syniad, ac chydig ar ôl hynna, ges i comisiwn cyntaf fi nôl yn tua 2017. Ydy'r broses rhywun peth bob tro, hynny yw, ti'n mynd at ffarmwr yma sydd wedi gomisiynu, ti wedi gofyn, dewch a'ch map Ajax, a mi weithio ni fyny o fanna, a sut wyt ti'n gweithio graddfa wedyn, sgêl, lle? O, dwi'n cael mapio mewn lot o ffyrdd gwahanol. Dwi'n cael fel ydych chi'n dweud, yr Ajax Maps fan hyn. Os ydych chi'n methu cael gafel yr rhain, mae pobl yn gyrru satellite view, Google Images a bethau fel yna, a marcio allan y borderi a'r Caeau ar hwnna iddo fi. A wedyn, y peth pwysig wyt ti'n gwneud ydy rhoi'r enwau y Caeau i mewn. Hynny yw, mae'n berig o golli rhai o'r enwau, mae swn i'n meddwl fel arall. Oes, efo pob peth sy'n gyrru ymlaen rwan, mae pethau'n mynd ar goll, mae'r hanes yn mynd ar goll, a mae bobl yn newid enwau cartrefi, newid enwau ffermydd. Ac unwaith maen nhw wedi mynd, so ddim dod nôl at yna. So mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, i gadw'r hanes a'r traddodiad yma. A mae'n amlwg rhoi pleser mawr i ti fi. Yndi, dwi yn mwynhau creu nhw, a mae'n hynod diddorol iddo fi i weld ffermydd gwahanol, siapiau, Caeau, enwau. Mae pob un yn hollol wahanol. Wedyn, dyma ti'n difyr, o'n i'n cael fflodiart, o'n dwi'n cymryd nad oes na ddim melyn ar y ffarm mwyach. Ie, dwi'n credu oedd y dŵr yn dod lawr fan hyn, lawr y ffos, a wedyn mynd lawr fan hyn i'r felyn a troi, a cael y peiriannau weithio. Sy'n iawn? Mae'n gofnod pwysig o hanes, yn dydi? Yndi. Be di dy gefndir hyfforddiant? Ti ysdi i coleg celf? Es i coleg prifysgol yn Bangor a wneud y cwrs dylunio cynnyrch. So, os gen ddim cefndir celf yn benodol, dwi wedi gwneud celf yn ysgol a lefel A, falle. A wedyn darganfod bod fi'n mwynhau gweithio fy dyfrlliw, rili. Ydy o'n gyfrwng, beth sy'n ti dweud, hawdd gweithio ynddo fo, lle, o gymharu ar rhywbeth fel olew? So, ni'n mynd i bod yn hawdd. Beth sy'n anodd fy dyfrlliw ydy, mae'n gallu sychu. Mae'n sychu yn eitha cyflym, ac os ti'n sychu rhy gyflym, dio ddim yn blendio a gweddi fewn yn smooth fel dylse fo. Hwna'n swnio fel rhywun sy'n gorfod bod yn drefnus iawn cyn cychwyn. Ie, so dwi'n trio gwneud yn siŵr bod fi wedi mapio pob peth allan, bod fi'n gwybod pa liwiau dwi'n mynd i roed, a bod fi'n trio cwblhau un cae ar y tro. Sut wyt ti wedi penderfynu ar y lliwiau yma? Achos mae nhw'n dal y llygad yn syth y gwahanol wyrddau yma sy'n gen ti. Dwi'n trio dweud bod fi'n rhoi modern twist ar rhywbeth traddodiadol. So trio cael y lliwiau llachar yma. A hefyd meddwl am y tirwedd. Fel os dy'r mynydd, mae'r mynydd yn uwch, mae'n mynd i fod bach twyllach na'r Caeau gwair a y gwyrddni lawr y gwylod. A'r un peth fe'r coed, weithio os oes y coed derw neu coed large neu rhywbeth, dwi'n trio defnyddio lliw gwahanol i ddangos hynna. Ond nid artist yn unig ydy Catrin, mae hi hefyd yn gweithio llawn amser mewn ysgol leol ac yn flaenllaw ar y ffarm deuluol. Yn amlwg, yn ferch sy'n hoffi cadw'n brysur. Wel, un peth sy'n sicr wyt ti'n byw mewn lle a golygfeydd eithriadol. Yndi, mae'n lyflu, mae'n dydi. Wyt ti'n sylweddoli pa mor gyfoethog wyt ti mewn ffordd? Do'n i ddim trwy'r ysgol a pan mes i coleg a balli. Nes i ddim sylweddoli pa mor lwcus o'n i tan i fydd yr adre. Yr olygfa a tawelwch, mae'n llonydd, mae'n dydi. O, ti'n deud llonydd, ond wyt ti'n meddynas sydd yn llonydd. Mae'r celf yn elfen o dy bywoliaeth, ond nid yna di'r canolbwynt rhywsyd. Ne, dwi'n gweithio yn yr ysgol yn y Machynlleth, llawn amser, a wedyn
Dwi'n teimlo bod o'n balans bach nice, really, cael gorffen a wedyn mynd adre wedyn i beintio. So mae'n gweithio allan eitha da iawn i fi fel yna, really. Ac ar ben bob peth, wrth gwrs, wyt ti'n ffermio yma efo dy deulu? O, dwi'n trio helpu dad faint galla, ie. Ond dad ydy'r boss, sy'n edrych y farm. Ond mae'n ysbrydoliaeth i ti, mae'n amlwg yn dydi? Yndi, gosh, yndi. Wyt ti'n gofweinydd caeau'r wlad i ryw raddau, dwi'n meddwl. Gosh, mae'n beth mawr i ddeud yn dydio. Ie, falle. Cyma fo. Cyma fo fel compliment. Dyna di o. Na, dwi'n meddwl bod y waith di, hynny yw, yn bwysig mewn llawer o ffyrdd. Da ni'n pryderu yn aml iawn bod bobl wedi colli cysylltiad efo cefn gwlad a tharddiad i bwyd ac yn y blaen. Ond dyma chi enghraifft o gelf ac amaethyddiaeth yn dod at ei gilydd i greu rhywbeth arbennig o hyfryd, dwi'n credu.